Ырӑ кун пытанать ӑшӑ йӑл кулӑра. Чӗререн шӑранса тухакан сӑмахра, кӗтнӗ тӗл пулура чун юратнӑ ӗҫре. Вӑй-хӑват хушакан чи таса ӗмӗтре. Аван туссем-тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа та паллашар. Ҫак кунсенче раштавӑн 13-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ Шупашкарта пурӑнакан Ольга Юрьевна Афанасьева тата Етӗрне районӗнчи Анат Сӑнар ялӗнче пурӑнакан Иванова Валентина Анатольевна хӑйсен ҫавра ҫулхи ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем, ҫак чаплӑ кунпа, ҫуралнӑ кунпа вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр. Оля тата Валентина сире ҫирӗп сывлӑхлӑ, вӑрӑм кун-ҫуллӑ, иксӗлми телейлӗ пулма сунатпӑр. Пурнӑҫра хурланмаллисем сахалрах пулччӑр. Ӗмӗр-ӗмӗр савӑнса пурӑнӑр. Сире пурте ӑнӑҫлӑ та килӗшӳллӗ пулса пытӑр. Пурнӑҫ чечекпе, юратупа, ҫутӑ сӑрӑпа тата лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа тултӑр. Кашни кун савӑнӑҫ та хаваслӑ йӑл-кулӑпа пуҫлантӑр. Ҫак кунсенче тата пирӗн Мускавра пурӑнакан пӗчӗк Викӑн та черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ. Виколя, сана ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Умри ҫулу такӑр пултӑр. Раштав уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вара Тӑвай ялӗнче пурӑнакан Наталья Геннадьевна Петрован ҫуралнӑ кунӗ. Вӗсем чун юратнӑ мӑшӑрӗпе виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтереҫҫӗ. Наташа, сана эпир ҫывӑх ҫыннусем ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑрупа ачусем сана яланах савӑнӑҫ кӳччӗр. Пурнӑҫра ыррипе лайӑххи яланах ҫумра ҫӳреччӗр. Саламлаканӗсем чи ҫывӑх тӑванӗсем. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем Куҫусем чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Галина Михайловна Мирчеева 1953 ҫулхи Раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Ҫӗнӗ Сарьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Канаш районӗнчи Ямашри шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗнӗ. Ветеринари фельдшерне вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Кольцовкӑри ветучастокра ӗҫлеме пуҫланӑ. Хура Ҫырма ялӗн каччипе Николай Васильевич Мирчеевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. 1979 ҫулта вӗсем Муркаш районӗнчи Сеятель хуҫалӑха направленипе ӗҫлеме килнӗ. Ҫак колхозра Галина Михайловна 22 ҫул тӑрӑшнӑ. Хусанти ветеринари институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн тӗп ветеринари тухтӑрӗ пулса хисеплӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Хӑйӗн пӗлӗвне ӳстерсех пынӑ. Колхоз икӗ пая пайлансан юнашарах вырнаҫнӑ Юнга колхозра Галина Михайловна тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хунӑ. 33 ҫул ҫак профессипе тӑрӑшнӑ вӑл. Тепӗр ҫичӗ ҫул хулара ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Халӗ ачисем те мӑшӑрланнӑ ӗнтӗ, тӑватӑ мӑнук ҫитӗнет. Хӑти тӑхлачисемпе тӑванӗсемпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсем те килсех тӑраҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Халӗ Мрчеевсем хисеплӗ канура пулин те выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир пур йышпа Галина Михайловнӑна 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн-ӑшшӑн салманӑ май сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапсӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Ӗҫченлӗхӳ, тараватлӑху ҫынна пулӑшма ӑнтӑлни нихӑҫан та ан чактӑр. Тӑванлӑха упрама вӗрентнӗшӗн тавах сана. Тата нумай-нумай ҫул пирӗнпе юнашар пулсам. Эпир сана юрататпӑр, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем, тӑванӗсем, ял-йыш, пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсем. Выртать ак ман умра ҫӳҫеллӗ тутар, Тахҫан тӑван анне парнелени. Унтан хакли тата мӗскер-ши пур-тӑр, Паха вӑл тӑтӑр аякра ҫӗнни. Пуҫӑмри илемлӗ тутӑр, маншӑн чи паха парне. Яланах манпа вӑл пултӑр, ачашланӑ пек анне. Ҫак сарӑ тутӑр ман кун-ҫул кӗтречӗ. Пӗр васкамасӑр ҫыхрӑм та ӑна. Черчен ачалӑха аса илтерчӗ. Анне пекех вӑл ӑшӑтрӗ чуна. Пуҫӑмри илемлӗ тутӑр, маншӑн чи паха парне. Яланах манпа вӑл пултӑр, ачашланӑ пек анне. Асрах анне чунтан юратнӑ ҫемӗ. Яла кайсассӑн калаҫса ларни. Васкавлӑ ҫулӗсем ӑсаннӑ ҫемӗн. Татах та хаклӑрах анне парни. Пуҫӑмри илемлӗ тутӑр, маншӑн чи паха парне. Яланах манпа вӑл пултӑр, ачашланӑ пек анне. Пуҫӑмри илемлӗ тутӑр, маншӑн чи паха парне. Яланах пек анне, ачашланӑ пек анне. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хаклӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнче пурӑнакан Николай Алексеевич Белкова сумлӑ 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1943 ҫулхи Раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Нумай ҫул Россия, Искра хуҫалӑхсенче шофер пулса ӗҫленӗ. Тӑрӑшса, яланах ӗҫе юратса тулли кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн сахал мар награда илме тивӗҫнӗ. Халӗ Николай Алексеевич ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Кил хуҫалӑхра тӑрӑшать, вӗлле хурчӗсем тытать. Аннепе Римма Алексеевнӑпа виҫӗ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Сӑмах май кӑҫал аттепе анне пӗрлешни 55 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сӑлтавпа та саламлатпӑр. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине сумлӑ уявпа саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те мал ӗмӗтлӗн хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Санӑн чун ӑшшипе кӑмӑл пуянлӑхӗ, вашаватлӑхпа ӗҫченлӗх, тараватлӑх, ырӑ кӑмӑллӑх ан иксӗлччӗр. Сӑн-питре яланах телей кулли ҫуталтӑр, хурлӑх айккинчен ирттӗр. Кун-ҫулу телейлӗ те вӑрӑм пултӑр. Сума суса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсемӗр пиртен те пысӑк салам. Паянхи кун эпир хамӑрӑн ҫывӑх та хаклӑ ҫынна, ывӑла, мӑшӑра, аттене, кукаҫине, Евгений Николаевич Миговорова 45 ҫултарне ятпа саламлатпӑр. Евгений Николаевич Комсомольск муниципаллӑ округӗн Александровка салинче раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере вӑл кӗҫӗн виҫҫӗмӗш ача, кӗтнӗ ывӑл. Мӗн пӗчӗкрен аслӑ аппӑшӗсемпе Наташӑпа Еленӑпа вӑл ашшӗпе амӑшне пулӑшса ӳснӗ. Ҫула вӗсем вӑрмана ҫӳренӗ, пахчара тата утӑра тӑрӑшнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Евгений ҫара кайнӑ. Икӗ ҫул Владикавказра тӑванӗсенчен инҫетре пулнӑ. Киле таврӑнсан Евгений колхоза ӗҫлеме кӗнӗ. Ӗҫрен хӑраман ҫамрӑк каччӑ. 2001 ҫулта Евгений Татьяна хӗрпе паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫемьере икӗ хӗрпе ывӑл ҫуралнӑ. Вӗсен ҫемйинче юратупа телей, килӗшӳ ҫеҫ хуҫаланать. Мегаворсен ҫемйине тӗрлӗ мухтав хучӗсемпе чысланӑ. 2011 ҫулта республика шайӗнчи ҫемьесем хушшинчи конкурса хутшӑннӑ. Евгений Николаевич ҫемьере юратнӑ та хаклӑ ҫын, тус-юлташӗсемшӗн, ял халӑхӗшӗн хисеплӗ те шанчӑклӑ. Ӗҫлеме ӳркенмест вӑл, пулӑшу пама яланах хатӗр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр. 41 ҫулхи ҫуралнӑ кунупа чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре ытларах ҫӗнтерӳ тума вӑй-халу хушӑнсах пытӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, Татьяна мӑшӑрӗ, Анастасия хӗрӗ, кӗрӳшӗ тата вӗсен ывӑлӗ Николай, Кристина хӗрӗ, Артемий ывӑлӗ, Герасимовсен, Сейфуллинсен, Лукьяновсен, Козинсен, Григорьевсен ҫемйисем. Салампа пӗрлех илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Куҫупа мана ҫиетӗн, тинкерсе шӑтарасла. Мана Барби эсӗ тетӗн, эсӗ манӑн Кен апла карусель пек ҫавӑратӑн. Манӑн айванка пуҫа чӗре парольне вӑрлатӑн. Эсӗ халь унта хуҫа. Юратушка, эпӗ санӑн, эсӗ манӑн чуп-чуп-мэн. Ман пата эс килнӗ пулӗ, чилӗмлӗ тӗлӗкрен. Юратушка, эпӗ санӑн, эсӗ манӑн сексиар. Хам ҫумран сана эп ямӑп, эсӗ те, эсӗ те, эсӗ те мана ан яр. Эсӗ чӑнкӑ супер качча, эп пӗлетӗп эсӗ топ. Сан хыҫран хӗрсем чупаҫҫӗ, вӗсене чаратӑп стоп. Ирте каҫ сана кӗтетӗп, ман пата килсем кис-кис. Якубович хирӗҫлемӗ, саншӑн пулӑп суперприз. Юратушка, эпӗ санӑн, эсӗ манӑн чуп-чуп-мэн. Ман пата эс килнӗ пулӗ, чилӗмлӗ тӗлӗкрен. Юратушка, эпӗ санӑн, эсӗ манӑн сексиар. Хам ҫумран сана эп ямӑп, эсӗ те, эсӗ те, эсӗ те мана ан яр. Юратушка, эпӗ санӑн, эсӗ манӑн чуп-чуп-мэн. Ман пата эс килнӗ пулӗ, чилӗмлӗ тӗлӗкрен. Юратушка, эпӗ санӑн, эсӗ манӑн сексиар. Хам ҫумран сана эп ямӑп, эсӗ те, эсӗ те, эсӗ те мана ан яр. Сывӑ-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку салама та савӑнсах ҫыратпӑр. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннемӗре, Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Ильинична Татминӑна сакӑрвилӗк ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне ҫамрӑклах ӗҫе кӳлӗннӗ. Кирпӗч заводӗнче те торф кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ вӑл. Инкек-синкекне те ҫителӗклех астивнӗ анне. Икӗ хӗр ҫуратса вӗсене ура ҫине тӑратма пултарнӑ. Маттур та вӑйлӑ хӗрарӑм вӑл пирӗн анне. Апла пулин те кӑмӑл-сипетне паянхи кун та упраса хӑварма пултарнӑ. Ҫавӑнпах ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп. Ӗҫрен хӑраманскер мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Ленин ячӗпе хисепленекен колхозри фермӑра ҫамрӑк пӑрусене пӑхнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Унта та хастарлӑхпа, ӗҫченлӗхпе палӑрса тӑнӑ. Алӑ усса ларма хӑнӑхманскер тивӗҫлӗ канӑва тухсан та итемре тырӑ аллакан ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Халӗ килте кӗҫӗн хӗрӗн ҫемйипе пурӑнать. Пушӑ вӑхӑтра алсиш-нуски ҫыхать, ҫемйисем ӗҫрен килнӗ ҫӗре тутлӑ апат пӗҫерсе хурать. Анне, аннемӗр, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, сан пек пулма тӑрӑшатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, ял-йыш сума сутӑр. Ачусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Юбилейпе саламласа ҫак юрра парне евӗр йышӑнма ыйтатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Салампа икӗ хӗрӗн ҫемйи, пилӗк мӑнукӗ тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ӑшшӑн саламласа юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑм ман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне. Чипере хисеплӗ телекуравҫӑсем, аван-и, хаклӑ тусӑмсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма эпир те ҫитме вӑхӑт тупрӑмӑр. Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене, Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Николай Петровичпа Наталья Николаевна Плешковсене пысӑк уявпа саламлатпӑр. Николай Раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче 50 ҫул, Наталья Раштавӑн вунпиллӗкмӗшӗнче 45 ҫул тутарчӗҫ. Вӗсем пирӗн питӗ ӗҫчен те маттур ҫынсем. Аллисенче ӗҫ вӗресе ҫеҫ тӑрать. Николай электрика вӗренсе тухнӑ. Тинӗс ҫар флотӗнче хӗсметре тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан ялти колхоза водитель пулса ӗҫлеме кӗнӗ. 1997 ҫулхи кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче ялти чипер хӗрпе Наталийӑпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те пӗр касра выляса ӳснӗ. Наталья ветеринар курсне пӗтернӗ хыҫҫӑн сысна фермине ӗҫлеме кӗнӗ. Хуҫалӑх салансан лавккара сутуҫӑра вӑй хума пуҫланӑ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑрсене юбилейсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Сирӗн куҫӑр савӑнӑҫ куҫҫулӗпе ҫеҫ шывлантӑр. Яланах хаваслӑ пулӑр, чӗрӗр юратупа тултӑр, ӗмӗтленисем пурнӑҫланччӑр. Николай Петровичпа Наталья Николаевна икӗ хӗрпе пӗр ывӑла кун ҫути кӑтартнӑ. Анжеликӑпа Марина тата Сергея ачаран тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗ. Анжелика фельдшера вӗренсе тухса васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тытӑмӗнче тӑрӑшать. Мария технолога вӗренсе тухрӗ, кондитер фабрикинче ӗҫлет. Сергей шкулта саккӑрмӗш класра вӗренет. Малашне те тӗпренчӗкӗсем телей те савӑнӑҫ кӳрсе тӑччӑр, ҫитӗнӳсемпе палӑртчӑр. Николайпа Натальйӑна юбилейсемпе ӑшшӑн саламлакансем ачисем Анжелика, Мария, Сергей, кӗрӳшӗ Роман, Салминсем, Русовсем, Мердинсем, Горшковсем, Мышинсем. Илемлӗ юрӑ янратӑр, чун-чӗрене хаваслантартӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫуран ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамла ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана. сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса, матурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Сывӑ-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку салама та савӑнсах ҫыратпӑр. В этот прекрасный день мы хотим поздравить наших самых близких и дорогих нам людей – Ефанова Данила Ивановича и Ефанову Елену Елисеевну с золотой свадьбой. Они проживают в Маргаушском районе, в селе Большой Сундырь. Наш любимый папа, замечательный муж и обожаемый дедушка Данил Иванович родился в Воронежской области, Бутурлиновском районе, в селе Клеповка. А наша милая мама, любимая жена, классная бабушка Ефанова Елена родилась в Маргаушском районе, в деревне Шубоси. Эта прекрасная пара познакомилась в Саратове, когда они поехали работать по направлению, и с тех пор не расставались. Так быстро летят годы. Вот уже и свадьба золотая. Крепкая семья Ефановых подарила жизнь сыну Олегу, дочери Марине. Сын Олег работает завучем в Маргаушской средней школе, а дочь Марина – преподавателем Шомикова в лесной сказке. Наш любимый папа очень трудолюбивый человек. Он работал в Большом Сундыре в совхозе секретарем парторганизации, а также в налоговой инспекции. И по сей день на месте не сидит, работает в МУП ЖКХ «Маргаушская». А вот наша мамочка все свои годы работала бухгалтером в Гострахе, а потом бухгалтером в коммунальном хозяйстве. Также нашу маму хотим поздравить с замечательным юбилеем – 70-летием. Какое счастье иметь таких замечательных родителей! Как же мы вас любим, мы вас обожаем! Данил Иванович – настоящий рыбак, а также опытный грибник. Елена Елисеевна занимается садоводством. Какая красота у нас в палисадниках, во дворе! Все цветет и радует глаз. Наши родители трудятся, как пчелки. В огороде что только не растет. А вдохновляют их три внучки и один внук. Мама и папа, берегите друг друга, цените и дорожите друг другом. Вы наше все. Вы наша гордость, вы наша опора, вы наши крылья. А самое главное, хотим пожелать вам крепкого сибирского здоровья на долгие-долгие годы. Пусть ваши глаза всегда сияют счастьем. Желаем вам еще много лет жить в любви, в гармонии, в мире и достатке. Пусть ваши горящие сердца, ваш пыл и энергия будут с вами всегда. Пусть всегда в вашем доме горит теплый свет домашнего очага. Пусть радуют успехами дети и внуки. Пусть пополняется большая семья. С поздравлением сын Олег, дочь Марина, сноха Елена, зять Сергей, внук Тимур, внучки Полина, Настя и Катя. Ӑшшӑн-ӑшшӑн саламласа юрӑ янратӑр эфирта. Хӑрамарӑм тус-тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрӗлере вӑхӑтра ҫеҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чиҫесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулана тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сарӑ пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, синӗме юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫан. Юрату кӑвайчӗ сӳнмесси шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Черемре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех упратӑр пире Турри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр. пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату пучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр. Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн хӗрӗн сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ҫут ҫанталӑкӑн кӗвви юри хӑйӗн. Хӗлле ҫӗрпече шурӑ юрпа, ҫулла чечеклӗ кавирпе витӗнет. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене салмастер пулсан ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫитерӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.